Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama kita mengajarkan, di setiap kita mendapatkan nikmat, terutama nikmat iman, teppe, nasaba de gaga wedding nassabari maringeng jokkata, de gaga wedding nassabari manyameng pappenedditta mallaleng yaregga berkendara ke masjid, sangadinna engka pappenyameng matanre nalaki Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu riasengnge teppe. Nasaba engkana iyaro waji'i idi atanna Puang Allahu Ta'ala untuk senantiasa berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak kalimatun thayyibah, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappojie nappunnangi puanna sininna alangnge. Selanjutnya, pada loni mai pamegai salawat nennia mappassalama'ta masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dekat dengan Allah. Ibarai sebuah bola, ceddi bola, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alena babanna Puang Allahu Ta'ala. Dan untuk sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu kita banyak berharap melalui salawat dan salam yang senantiasa kita lantunkan, baik di dalam hati kita, begitu pula yang sering kita ucapkan. Semoga kita semua akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun tema yang dikasih oleh panitia pada malam hari ini yaitu makna dan hakikat silaturahim. Silaturahim ini adalah kalimat yang umum biasa kita dengar. Narekko maddeppu-deppungenni tasseddie dua tellu tau sahaba, yarega silessureng, sebenarnya kita sudah menganggap itu silaturahim, cuma tidak diberi nama. Ya. Termasuk addeppu-deppungetta, termasuk angengkangetta ri bolana Puang Allahu Ta'ala, papolei berejama, secara tidak langsung kita sudah membangun hubungan silaturahim. Maka dari itu, kalau kita melihat misalnya dunia modern, ya, apalagi kalau di luar, iyaro di saliweng, ku makkebui acara de nakkeda silaturahim, maddeppu-deppungeng pappada idi Ugie misalnya. Tetapi kadang-kadang memberi nama coffee morning, ngopi pagi. Iya. Apalagi kalau kantor-kantor biasanya, ya, selalu dia kasih nama yang kedengarannya modern sekali, ya. Tetapi pada hakikatnya di situ adalah silaturahim yang dibangun. Ya. Sebenarnya alena contohki, alena contohki idi umma sellengnge. Kita ini yang menjadi contoh. Apa makna dan hakikat daripada silaturahim ini? Kalau kita melihat alena pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna aga iyaro Nabitta baik di dalam melaksanakan kelangsungan kehidupan sehari-harinya, apalagi memimpin negara, sebenarnya alena Nabitta wedding moto najama culalena. Ya. Di dalam Al-Quran disebutkan, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Agi-agi melo napigau Nabitta, Allah pasti mendukung. Ya. Apa yang tidak bisa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tetapi kalau kita melihat sejarah, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia dibantu oleh sahabatnya yang lebih tua daripadanya, namanya Abu Bakar As-Siddiq. Selain sahabat, mertuanya juga sebagai penasehatnya. Selain Abu Bakar As-Siddiq, yang paling populer ada Umar bin Khattab, tosegge'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi palang pintu narekko engka melo ganggui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agapi, ada sahabatnya Utsman bin Affan yang terkenal dengan kekayaannya sampai hari ini. Meskipun umurnya lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tetapi kekayaannya masih ada dan setiap tahun dia berbagi, bahkan setiap saat, nasaba amengenna waramparanna Pangulutta Utsman bin Affan. Agapi, engkasi sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga? Ali bin Abi Thalib, pemuda yang sangat cerdas, yang juga menantunya. Engka makkunrai bantu Nabitta, iyanaritu Khadijatul Kubra. Engka Khadijah bantui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa makna dari sekilas struktur organisasi yang dipertontonkan, yang diperlihatkan, yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah semua dirangkai dalam bentuk struktur organisasi yang di dalamnya penuh dengan silaturahim. Terbangun hubungan silaturahim yang dibangun sehingga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin dengan, meskipun ada tantangan, banyak tantangan dan rintangan, tetapi engka bantui Pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh konkret tadi, najanciki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, nanigi-nigi tau, man ahabba ayyubsata rizqahu. Nabitta janciki, nigi-nigi maelo ripallomo-lomongang dalle'na, barang siapa yang ingin dimudahkan rezekinya, wa ayyunsha'a fi asarihi, wa ayyunsha'a lahu fi asarihi, naniga to melo rirampereng umuru'na, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia memperbaiki, membangun hubungan silaturahminya. Jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita berada di malam ke-29 bulan suci Ramadan. Bettuanna aga? Macawe'ni. Ye, macawe'ni cappu uleng Ramalang 1446 Hijriah. Bulan Ramadan, kita yakin dan percaya, insya Allah, engka mopi to pemeng. Engka mopi 2 taung, 3 taung, 5 taung, 10 taung mangoloe. Tetapi idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada jaminan. Ye. Degaga jaminan makkeda ri mopa uleng Ramalang to pemeng. Insya Allah, de namitta iye de tamani, kita akan memasuki hari raya Idul Fitri, 1 Syawal 1446 Hijriah. Bettuanna aga? Secara tidak langsung agama kita mengajarkan bagaimana kita memperbaiki, membangun hubungan silaturahim. Ya. Membangun hubungan silaturahim, narekko pada idi misalnya, ya, mabbali bola, sibola, siabberjamakeng, saya kira itu hal yang tidak begitu susah. Tetapi engka seddi jama-jamang po marejjing, iyanaritu membangun hubungan silaturahim yang sudah terputus. Ya. Yang sudah terputus. Ya. Dan inilah yang insya Allah akan menjadi makna pada ceramah tarwih pada hari ini. Bagaimana kita menyambung hubungan yang sudah terputus itu? Ya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, orang yang hebat itu bukan orang yang mampu misalnya mengaji tuttu, mampu massempajang tuttu, mampu menyumbang dengan banyak. Ya. Tetapi orang yang hebat itu adalah man malaka nafsahu indal ghadab. Siapa yang mampu menguasai dirinya narekko polei gellinna. Saya ulangi. Orang yang kuat itu adalah man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu mengontrol emosinya ketika dia diuji dengan kemarahan. Ku makkedaki, wah, wah, lemma pa tu dangkalinga dipau. Tapi ku idi moloi sangat luar biasa. Dan inilah maknanya kita watawasau bil haq, saling mengingatkan tentang kebenaran. Karena itu bukan persoalan gampang. Cennyanu lomo-lomo, cennyanu magampang yaro. Iya. Hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, najanciki Puang Allah Ta'ala sebagai tanda atau karakter orang yang betul-betul mengaku dirinya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wal kaziminal ghaidha wal afina 'anin nas. Mampu menahan dirinya ketika dia marah. Wal afina 'anin nas, dan mampu memaafkan sesamanya. Kalau bapak-bapak dan ibu-ibu, terutama anak muda, perhatikan di sosmed, ya. Saya juga baru lihat tadi di TikTok itu, alena anre gurutta Profesor Kiai Haji Nazaruddin Umar, dan juga Ketua Umum Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, beberapa hari yang lalu dia diuji, dia difitnah. Ya. Tidak lama berselang kemudian, dipanggillah orang itu dan beliau datang menghadap langsung kepada anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar untuk datang minta maaf. Boleh dicek sebentar di TikTok. Aga naseng anre gurutta, Anda membuat kesalahan yang lebih besar daripada itu. Mufitnahka. Saya insya Allah memaafkan. Dan ini patut kita contoh, apalagi alena anre gurutta, pejabat negara juga pimpinan pondok pesantren yang tentu menjadi tokoh nasional yang sangat dihormati dan di negeri kita ini. Wal kadhiminal ghaidh, mampu menahan, mampu mengontrol emosinya. Wal afina 'anin nas, dan mampu memaafkan antara sesamanya, pada-padanna rupa tau narekko engka atassalangenna. Agama juga kita mengajarkan bahwa narekko tappasalaki, watbi'is sayyi'ata al hasanah, paccueri iyaro atassalangnge nasaba pangkaukeng, nasaba werekkada makessing. Terakhir sekali, jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hari ini kita telah berada pada era digital. Riolo tauwe, iyapa namadosa narekko siruntu'i, iyapa namadosa narekko siuju rupai. Tetapi hari ini kita lebih banyak berinteraksi dengan sosial media. Kita lebih banyak scrolling, ya, termasuk pabbicarae. Ya, saya banyak scrolling, tetapi saya ambil nilai positifnya. Ya. Makkokkoe namo de nasiruntu tauwe, wedding tosi dosa-dosang, wedding si akkada-kadai. Ye. Maka dari itu saya mengingatkan diri saya dan kepada seluruh jamaah. Ye. Bulan suci Ramadan ini harus diambil maknanya, harus kita ambil sebagai pembelajaran. Iyanaro saba'na seluruh pengurus masjid di kampotta iye, setiap puraki massempajang Isya menjelang salat tarwih, ada sedikit pencerahan-pencerahan supaya engka saling mengingatkan pesan-pesan tentang kebaikan dan kebenaran, tennapodo malomoki namasei nennia nafurio Puang Allahu Ta'ala mancaji tau salama'ki ri lino, lebih-lebih pa salama'ki ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Demikian yang sempat kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.